Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Bula akufuna kulankhula ndi anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. A Bula akunena kuti ayi, Amalawitu amafuna kuti aone change, ndipo change imene amafuna, amafuna kuti change-cho chichitike ku chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. Koma poti anzathu a chipani cha DPP mwakakamira kuti muyimitsenso a Professor Arthur Peter Mutharika ngati candidate, akuti mavoti amene akupita ku chipani cha DPP akhoza ndithu kubwereranso kupita kwa Dr McCarthy Chakwera. Kumeneko ndikulankhula kwa Mr Bula pano pa Nyasa VoiceBox. Panopa ndikuumba audio yomaliza msiku la lero. Audio imene ndikuumba apapa ndi yomaliza, yayifupi, pa gulupu pano, Ndale za ku Malawi. Gulupu limeneli ndi labwino kwambiri chifukwa mwakumana azipani zosiyanasiyana. Mumveretu, kuno ku Malawi sitimabwereza president. Ukachoka pa udindo, ukazungulire zungulire, ukavinevine uko, udwale, uzuke, then ukomoke, uzuke, uzinenanso kuti ndikhalanso pa president ndikukawina. Ku Malawi sizimatheka. Awa ndi ma fact, kulankhula mosapyatira. Amalawi amaoneka opusa kwambiri, koma akazuka, akalusa, ndi munthu woopsa, okwiya. Ku DPP tikuwuzeni popanda chigamba, chikhala kuti munatenga candidate wina ndikumuyimisa kumeneko kwayimire DPP, woti ntchito zake sitinazionepo kapena kuyipa kwake sitinakuone, ifeyo tonse tikanaombera m'manja, ndipo ndi ana omwe kumuzi ndi magogo akanangoti ryo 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 ryo, chifukwa chimene ife tikufuna panopa ndi change. Apa patinenenso, chomwe ife Amalawi tikufuna ndi change. Ndefe timaganiza kuti mwina change-yo ipita ku DPP, koma chifukwa choti kwayima a Mutharika, kuli ngati kuzenje kwalowa njoka. Mbewa simalowako, imathawiratu. Amalawi mwapasa mantha. Musamaone kuchemerera, musamaone morale, koma sikuloka vota sitikukakupasani voti, tikukapasanso imwe uja Chakwera, chifukwa kuti iniyo ndinu anthu osaganiza. Kodi apita Mutharika mukapasira udindo chifukwa choti ndi afiti, kapena ndi amfumu, kapena ndi mwini ziko, mwini chipani, kapena kuti apapa? Timasuleni a DPP kuti tiziwe kuti tikukamsankha munthu uyu chifukwa chake ndi ichi, chifukwa tikanena nzeru, mmutu mwake muja mwangokula, nzeru mulibe. Apa sindikunyoza, chifukwa ena azamvanga ndikutukwana, koma ndikunena chilungamo. Mmutu mwapita Mutharika mulibe kanthu, chifukwa munthu amene wakhala zaka 6 pa mpando nkusapanga kanthu, yemweyo sangayembekezerenso kuti alamulirenso ziko. Apapa ndikuti mukupereka mwayi kuti ena awine. Ndi chifukwa chake akabambe a UTM omwe achoka ku DPP akumaganiza kuti, kodi ineyo zoona ndikakhale running mate wa APM, munthu woti ndi empty head, munthu woti analamulira analephera, ndi ndikasogoledwe ndi iyeyo? Ndikuti atu akabambe azayuzidwa ngati chikolopa. Ndi chifukwa chake Atupere mukumuona akukana kuti, kodi ineyo Atupere ndili ndi nzeru mmutumu? Mutu wa dazi wa Atupere ndi wa nzeru. Mumvesese Amalawi, mutu wa dazi wa Atupere ndi wa nzeru kwambiri. Amatha kuziona ndale, kwaonanso Amalawi akuvutika, ndi akalingalira kuti zoona ineyo ndikaliyimire ngati wapambuyo pa munthu wokalamba, munthu amene nthawi yake yatha, amene analamulira ziko ndikulephera, amenenso anayika zingwe mkhosi kuwamanga gole abambo wanga, ndikakhalira running mate wake? Mukamaona anthu akukana, kuzenje kwalowa njoka. Iyi ndi audio yanga yomaliza siku la lero, sindikupanganso ina. Koma DPP anthu akuyikana kuti ayipangire running mate, akhale pambuyo. Ngati mukufuna, asatireni zipani za UDF, inu mukhale pambuyo ya DPP, anthu azakuvoterani, azawina a UDF. Ngati mukufuna, khalani pambuyo pa UTM. Koma anthu awiri wakuti akhale pambuyo panu, akakhale pambuyo pa Patient Peter Mutharika, anthu akukana. Ifenso tikuakaniza kuti asapange zimenezo. Ndi chifukwa choti nokhanokha mukulimbana, amene atenge chikhochi ndi Chakwera chifukwa cha tulo. Ife Amalawi sitimaombera fiti m'manja, komanso sitizagawa voti chifukwa cha chifundo ndi chisoni. Tizapereka voti kuti Malawi azipita kusogolo. Njala ili apa, koma Malawi akupitabe kusogolo. Umphawi ulipotero, Malawi akupita kusogolo. Sitifuna kubwerera kumbuyo. Malawi samabwereza munthu amene anachoka pa udindo ndi kukambwerezaso ameneyo. Ndamaliza, ndine Mr Bula, kulankhula mopanda mantha, ma fact.